Bismillahir Rahmanir Rahim. 24 Breaking News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, morobain. Acá gorí bála asó buli ore. Zenta acá gorí abu tumor bekkol, moja dosto abakkol. Nizor koumor mutallek, nizor koumor hóbor hábor mutallek, nizor koumor fikir zikir loi hotábatta hoiye de baindor benda acá gorí morobain. Allah subhanahu wa taala mozid toufik douk. Yar baade, yar tukkán video clip kúli na 5 minit 12 sekend. Cúndor hotá, nizor koume yó buzibálla buli hotá yián kafi. Ar nizor hókor jamaat ókkol moidanor maze asé de ítara úciyar óibolla buli hotá yián kafi. Te yiánor maze bout báinde mucáraka gorí aiccó, añí guruf maze azi hísabe kessú hotá yiánor maze hoitam mone hoó de morobain, añí yar age hoi de asé. Hás gorí RSO hoó de Rohingyar jamaat íba. Ar de asé Islami Mahaz, Nobi Sompoddar guruf, aró oinno guruf ókkol asé. Inor loiyóre mukáteb ói añí yar age hoilam hotá, ehón hoiddé. Guruf inore takib goríte bout beci deri ór. Ze tarik ókkol ti nami fúnir, Rohingya refugee camp or maze de asé, koumor uore zai zulum ókkol gorer, tara gorí oinno oinno jamaator uore ilzam ókkol der, inor uore iya óite, takib goitte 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 de asé, ehón kessú hotá tarattú result failam, information tara nizor party r bútottu faiyi, ar baáttu, zattu zattu inor mutallek malumat ókkol lowa fore, ino loi saiyi. Te bekkún loi baade koumor mutallek ekkena kúlasa hoitam mone hoó de morobain, RSO party, Murana Hek party. Yar baade Nobi Sompoddar guruf, Islami Mahaz. Inor maze asé de Rohingyar fuain ókkol, in bekkún hono hókor jamaator hélaf no, ar Rohingya ziyán gorí zar, Allah, Allar nobi hoiye de torikar uore aiyóre. Hé, zinis yiánor hélaf no, ere bekkún hélaf no. Añí dekí de añár zana mozin, añár takib gora mozin. Ere kessú fuain asé hók halali sáte Allah, Allar nobi hoiye de torikar uore aiyóre ham goríbolla ítara razi asé, gorér. Lekin ítarar murubbi zin asé, ei goru sokol, cúor sokol, mogor sokol loi de hoó de inor nam loite mone no hoór. Sokol saiyo na, abe mog loi hono kessú fore na, nur hoó de nai ítara ciyar maze. Moloi sáb óile íba sokol aró beci hóraf. Moloi sáb óile íba lokko faiye, íba moloi sáb ezzone fura Rohingya moloi sáb ókkolore de asé, boro di félaiye. Kiyólla inor sokol maze nur hoó de nai. Hámica koumor zulum gorí aiccé, lagatar zulum gorí asé de tolla, inor uore Allar honodin raham no óiye, ar Allaye zare raham no gore, fañs wokto nomaz no foille inor ciyar maze nur no óiye. Te yián Allaye rod gorí fare, zane ókkole, buzi ókkole, sini ókkole, sokol zane mottor buzi fare. Hás gorí ei Kukuling hoó de manúic íbar sokol asé, na Rohingya sokol asé, na Rohingya koumor sokol asé, na hono muminor sokol asé, sokol asé, tuáñra hiyal gorí so. Ami mai keno zai, koum óibo. In manúic in no. Kukulingar muke nize baze hoiye de recording aijjó asé, online maze aijjó táibo. Añára jihadi party no, Burmese maze ziba interview diba, fúno gom gorí, zara Burmese buzo. Añára jihad gorí de party no, añára Allah, Allar nobi hoiye de torikar uore añára ham gorí de no. Añára, hé, hókolla buli Mog bagir fúañti mili ham gorí de no, oinno koumor dhoilla. Clear? Ítarar hotáttu, ítara jihad gorédde no, Allah, Allar nobi hoiye de hók yián, foroz yián adai gorédde no, ítara duniyabi haisiyote. Mog Marma Buddhist ókkole zendilla, ei zalem military hókumot loi lorai gore, ítara ítarar fúañti mili lorai gorédde. Hotá yián loi clear. Ere hono moloi sáb zodi, RSO ttu moille zate cóhid óibo, fotowa diye dile, íba moloi no, íba zoloi zoloi. Zeni age hoiye diye. Buijjó né? Kiyólla íba, ítarar neta zon asé, leader zon asé, íbar muúntu hoiye de hotá loi clear. Ítara jihad gorédde no, in aijjó recording, ere asé Burmese maze. Yar baade Kukuling arekka hotá hoi. Yar age RSO r party r fuain 10-12 zon, 14 zon mari félaiye de, háli gáñthi hodin, tara añára maijjé buli hoiyé de asé, Mog bagir maijjé gáñthi. Héçe de asé, agorom bagorom, tara to hodin fush fash gorí hodin video clip banai de, hin share gorór zoriya, e golti híyanor zoriya, Mog bagi aiyóre de asé, bisai mari diye de ere. Hodún Rohingya fuain mari félaiye. Maribar fúañti fúañti, Mog bagir torfóttu zatto iya, kansi koi hoi di félaiye. Añára maijjí, endilla endilla, añára Rohingyar party, añárar maijjé gáñthi mano goijjé, tara no de bolla. Tara de asé, er video gorer, añára tara maijjé gáñthi tara mara goijjé, mari diye. Yiánor mutallek Kukulinge ki hoil, bekkún fúinno de hotá. Hotá añára Mog bagi loi lettu gorí ham goijjé, hotá asol maijjé hotá añára loi beimani goijjé de. Añára loi hotá beimani goijjé de. Zarar fuain mori giyé, ítara sual goijjé de, ítare. Kukulingare, ite sual jome ki hoiye de, añí hotá Mog bagi loi mili zuli ham goijjí, ítara hotá wada loi goijjí, beimani goijjí de, hotá añáre zun mari félaiye. Hotá clear. Te muúme ki yó endilla fira aibó de yián clear. Zeto dhoilla gorí tara nize baze, hono UN sára, hono Bangladesh sára, hono America sára, hono United Nations sára, ítara zodi Mog bagi loi fucur facur, fucur facur goródde óile, muúme ki asé din ítara Mog bagir hát mara aibó de yián clear. Buzón né? Hono dháttú yó Rohingyar faida no, Allah, Allar nobi hoiye de torikar uore aiyóre ham goródde no. Yián Kukulingar zubanottu clear. Tóile arekka hotá muhim hotá ziyán hoibolla sai, mor báiyain. Ei duggún sobob fai baade yó hókkor jomaator zin murubbi ókkol asé, ar hókkor jomaator zara zimmadar ókkol asó, onorattú ki ehsas no óiyo? Hodukkún sobob dahá ditam. Mani, aṭṭu aṭṭu dahá foredde óile, ek zabit dahá foredde óile, beci dure no zai, zero point ottú cúru goró. Ar gorómor bútore zaiyóre zate Mog bagir hát loiyóre, hókkor jomaator gáñthi uore hámla goijjé, deikkó onora hodún mari félaiye. Hoón dahá ditam, kemon óiye aijja foijjonto hodún goróssa. Tará maincóre kúni gorí baade ARSA r video maze tuli der. Bana yián baade yó, tará nizor mukor zubanot onora fúinno asé. Buijjó? Hétuggún sóbob fai baade yó ahérotti aiyóre Ataullar de asé gola felailó. Buijjó né? Hétuggún sóbob fai baade yó zodi mumkin zodi itará ziba ehón kilip ot hoiyé. Ar mani bekkún miliyóre ARSA re mari fela zate ehón Mog báiye lari gorí diyé, Mog báiye kessú gorí diyé. Sirif itarar moksod ekkán, itarar target ekkán, ARSA re tobah gorón. Yián kiliyar hotá. Tóile ar ekbar hoiyum añí, hókkor jomaator zara zimmadar ókkol asó, ar hókkor jomaator zara foncair ókkol asó, bái ókkol, onoráttu sóbob faiyó de hínottú uciyar on sa. Mumkin itarar loi lettu gora foille hondilla gora foribo, ar ki lettu ebe gora no foribo de itarar loi. Iín onorár faisala loi buzi sinti onora goriba de. Buijjó né? Onorár ek ek golti ókkol, ek ek golti ókkolor zoriya Hafez Ataullah sáb aijja gereftar ówa foijjé. Iín onoráttu gom gorí, kintu tinga da ókkol, bohút da ókkol hásil gora foribo. Buijjó né? Tuáñra itarar alu maze, itarar bail maze zai no fariba. Kiyólla iín din Islamor hukum ahkam din Allaye hoiyé de, Allar nobiye goijjé de torika híyan uore aiyóre ham gorédde no. Itarar lidar zubanottu hoiyé de hotá kiliyar. Ar ehón moidanor maze din Rohingyar ducmon, din Islamor ducmon, zalem Mog ókkol, Buddhist ókkol, hín loi miliyóre, hé, Rohingyar de asé hókkor jomaatoré tobah gorí dibolla buli, itará de asé dhoilla bodhoilla karwai ókkol gorí de, hínottú onora sóbok tuli. Mumkin ki gorí hoto zinis yián, onoráttu keéngorí itarattu song gorí sola foribo, nizor hefazot, nizorttú keéngorí gora foribo hoto zinis yián, onoráttu buzí fara foribo. Añára baáttu ar hoibálla no sair. Buijjó né? Allaye onorar hefazot gorouk, hár kodom maze Allaye zitok. Incállah, biiznillah, Allaye onorare iya óiye de yíattun aró successful banaibálla Allaye toufik ata gorí douk. Hár ek Rohingya, maa boin, baf báiyain, gura fua óite bura fua foijjonto, onora Allar hañsé mazé dua goriba. Ebbe kessú gorí no fare de ítara, komse kom Allar hañsé át tuli dua óile goriba. Allaye hókkor jomaatoré hefazot goriba. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.